Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam. No tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mang batak. Dagiti tugot, iti dana, ti biyak. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jean, manipud iti probinsya ti Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Kabato, handok ken Kalaot family ti Santa Cruz, Ilocos Sur from Liza, Kabato. Shout out kada Mary Joy, Leia Afunay, Elizalde Coles, Imelda Cabang ken Novelin Taberna. Rica Esteban, Tanya ken Aryo Esteban, ti kaditikan landingan nagtipunan from John Esteban. Kakabsat ko dita Australia, isuda Kidlin ken Ann Milo, Humble Banyaga ken Jim Lawrence Marcos Lorenzo from Kidlin Milo. Kailyak dita San Juan, Quezon Isabela, isuda Nenita Purificacion, Lani Loque, Olivia Guerrero, Eli Ruiz, Jovita Batangan, ken Hildo Sugitan from Juliet ti Kuwait. Bolosan ken Leda family ti Balawan La Union from William Bolosan Sr. Makablaawan da inang Rosario Bersaval, Clarita ken Nelson Pahe, Shine ken Ayan Reyes, Clarinel ken Macmac, Julie ken LV Cabansag, Joseph Cabansag and family, kastamot da Boyet ken Norma Osalia, ken amin at taga Samonte, Quezon, Isabela, from Benny Rose, Jose ken Paul Laya, ti Barcelona, Spain. Makablaawan pa'y da Reynaldo Jose, John Carlo, Ayan Jester, Daisy Jen Jose, ti Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Jean.
Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak adumdumngag. Ilingad na klaangan manang itinagan ay Jean na ipasngay kan di makalak dito Ilocos Norte. Balasangak pay manang, agmay may saak nga anak, ngam ita ulila akon ademang. Pimusay iti sakit day di mamak, iti elementarya akpay laeng. Nimat papa, adda sakit na iti puso, nga isumat ti makagapo iti ipupusay na. Adamot padas ko kayat ko nga ibinglay kadag iti dumdum ngagmanang, kat sapay kuma, tamakaibat iti adal kan inspirasyon, nga agserbya pagsarmingan, para kadag iti naayat adumdumngag, nga adamot pagdaldalanan da apan nubok. Ipalubos mo man nga rod arugyak ti agsalaysay, idi nakamasayag paylaeng day di patpat unay nga ama. Jane, apok, bapan ka pa'y aginan na, siya kunti makaambo dito'y. Awan pa'y pulos turog mo. Didak pagdanagan, kabailak lola. Manipod na imasayag ti amam, awan pa'y nasaya at nga inanam. Amangan lo sakit ka ba ti kastagar aramidam. Okay yak lola, dituyak laeng. Diyak kayat apanawan ti bangkay ni papa. Kan, kayat ko makita dagiti kagayam na nga umay makilamay. Ado ti umay apok, kaduan na ti santa nga amambo. Kat na ipati pakakitaan, anasaya at atao ni papam. Taado ti makipagladladingit, iti ipupusay na. Uwan nga rod, lola. Nagsaya at kat kuman, no damot kabsat ko amang saranay kanyak. Agmay-may saak tumot ngamin nga anak. Di na ngamin kaya, titiday di mamamtagan na kiti ado, apok. Abangan ka no, sanda maipaay dagiti kasapulan niyo. Ay, ngam nagrigat mo ti sasaado kita, lola. Naimbaglaangan taada kayo pa'y ka ni lolo. Naawan kayo, jak amo no kasano akon. Di mo panunutan day taapok. Ada kami ka ni lolo, makanayo na magtarabay kan ka. Di da kabaybayan, Jean, apok. Balasang ko. Agyaman aktay may kayo, Uncle Mateo. Mabalin na yadyak umay balasang ko. Nasingat kami nga agayam iti day di papam. Isarong bangla nga daak ditoy. Nagadot imay, Uncle. Jak impagarup nga adumot gayam ti gagayam day di papa. Ado tinagladingit iti ipupusay ni papam. Kat kumusta ka matan balasang ko? Kastoy, Uncle. Maladladingitan, tagmay-may sa akon. Ulila akon ademang. Nagsaor day ti day di mama. Imbati dakit din nga agmay-may sa. Jean, saan ka nga agmay-may sa balasang ko? Ha? Anya ti kaya tiyosawan, Uncle? Kinapod nun. Isungay tala nga nakaumayak iti lamay ni papam. Tapi nanunot ko pa'y anaimbag ti may papan iti daytoy. Matikawak, Uncle Mateo. At ayun paidulin kanyak ni papam iti si bibiyag pa'y. Kinunana no at da mapasamak kan kuana. Itad ko kan ka daytoy. Brown envelope? Anya daytoy, Uncle? Linaon dayta nga envelope. Ti papeles ti may saan na patag-abanag anas ka na maamuam, Jean. Anya na patag-abanag, Uncle Mateo? Maamuam to apama na makitam ti linaon ti envelope.
Kaya't kung agbalin ka anatibker, kan man nakaawat, apaman amaduktal am tilinaon ti envelope. Uncle? Nga misingasing ko akasayaatan nga asikaswampay ti may papan iti lamay ni papam. Di mo pa'y panunutan ti linaon day ta envelope. Masapo lang may tabon pa ni papam, taday ta ti kapatgan nga asikaswan tayo ita. Ti pan nakaisimpa ti amam. Iso nga ilamang mo pa lang day ta nga envelope balhasan ko. Asikaswan tayo pa'y, ti may papan iti lamay ni papam. Ikaw at ikaawanan day di papaditi balay. Ulila akon adamang. Noowan da lolo kan lola. Unay lakat ko man ang naglidayak. Naimbaglaangan ta dada pa ito abiyag. Ti envelope nga intad kanyak na Uncle Mateo. Idi malamlamayan pa'y laang ni papa. Anya ito tili na unday ito nga envelope. Ha? Birth certificate na dito eh. Akin ko kay ti dito a birth certificate? Apin yung paidulin day di papak ni Uncle Mateo. Gio de los Reyes. Sino dito eh? Diyak matama mo dito a Gio de los Reyes. Aguray ka. Ni Papa? Tinakalanad nga amana? Dito'y a birth certificate. No kasta? Ada may sabali nga anak ni Papa? Apay nga iti kaanuman. Katawan apulos tinadakdakamat day di Papa may papan iti daytoy. Kaya tasawan daytoy. Sa anak nga agmaymay sa aputot day di Papa. Dagayam kabsat ko. Masapul amamak amin maipapaniti daytoy. Ni Uncle Mateo. Nasingad na nga agayam iti day di Papa. Kan isuti nang italkan day di Papa iti may papan iti daytoy. Sigurado nga isuti makailawlawag kanyak. Maipapan iti daytoy apalimad day di Papa. Senyang, awan ka diti madmadlaw mo kan ni Jin nga apo ko ta. Hanya ko mga idalmas. Sipod na itabon anday di amana. Kanayon matang anakaun-unag ti pampanunutan na. Ha? Kanayon pa yan nakaad-adayo o ti nakaiturungan ti imatang na. Nadlaw ko ba't day talakay? Ngam gagangay na tawan kat nga rudan jaman ah.
Ay ayon na tibagi na tagmay may sa kanon. Ulilan, ademang. Sapay kumaata, kasta lang agpaisaw. Awan kumati sa bali, apakapurburiburan na. Dalmas. Apay nga rin na pampanunutin ng agmay-maysan, katatapay mo't ditaw. Saan tamot abay-bayan? Naibagak mo't daytan kan kwa na. Agyaman ka nung araw, tadatapay. Tanusaan, di na kanon amo, no anya ti mapasamak kan kwa na ita, taawanan dagiti dadakkel na. Masapol nga raw na kanayon nga iparik natakin kwa na saan nga agmay-maysa. Masapol nga hindi ngayon ta kanayon. Iti kasta, di na marik na unay ti kinaawanan dagiti dadakkel na. Pasensya kayo no naistorbo kayo iti umay ko dito'y balayo, Uncle Mateo. Saan mo panunutan day tabalasang ko? Kanayo na nakalukat ti pagtaengan mi para ken ka. Amo yung matsiguran, no anya ti gagarak, Uncle Mateo. May papan iti dokumento nga ipaidulin kanyak day di papam. Jay, intad ko kan kay di madam matilamay. Wan, Uncle. Da kayo tinangitalkan ni Papa iti dayjay apalimad. Kaya tasangon day ta, nabayagan nga amuyo ti amin. Jakilibak, Jin. Amo ka mariribukan ka. Ngam panawan ng tapno maamuam ti amin. Agyaman nak, Uncle. Sino ni Gio? Day di Papa tinakalanad nga ama na iti birth certificate na. Jin. Kabsat ko iti day di Papa, jay agnagan iti Gio. Wen, kabsat mo ni Gio. Ngam apay nga inlimad kanyak day di Papa, nga dagayam kabsat ko. At induga sa laysayan balasang ko. Ngumti kang runa na makagapo. Sana kaya't day di papam amasakitan ka. Saan ka di napanunot day di Papa? Nasaksakit nga italaang amaamwak ti kinapudno. Nga dagayam kabsat ko adyak amo. Jane, balasang ko. Uncle Mateo. Impatarakan day di papam ni Gio. Iti may sa kabagyan na iti probinsya, manipod pinanawan ti inana. Inaramid na ti amin tapno saan na marikna ni Gio, no anya ti pudno akasasaad na gapo iti kinatao na. Ngam edi dimakkel, nagrebelde, aging gay ti saan na makontrol pa'y day di papam. Nagsardang iti panagadal na. Naibarkada, aging kay tinagbalin nga alkoholik. Anya? Sa dinong arod ti ayan na itan, Uncle. At iti may sa rehab, madama nga agpapaagas. Kasta ti sitwasyon na anapanawan day di papam. Amo na ka din tinapasamak iti day di Papa. Uen balasang ko. Imbagakon kan kuana, sakbay pa anapanak iti lamay idi day di papam. Uncle. Day tati pagladladingitan na unay. Tano kaano kano adandanin makarwar iti rehab nga ayan na ita. Isumatan ti ipupusay day di amayo. Kaya't ko makita ti kabsat ko, Uncle. Sigurado ka, Jean? Wan, Uncle. No idi kat na ilimod kanyak ti maipapankan kwa na. Saan itan, Uncle?
Kayat ko amaam mo. Kan kayat ko asaranayan iti pagdaldalhanan na ita. Sakbay a kinasaritak ni Uncle Mateo, agayem day di papak manang Emmy. Talaga nga insagana kon ti bagik, maipapan iti palimod day di papaan amwak. Diyak pulos impagarop, nga adagayam kabsat ko iti ama. Tati na imula iti isip ko, sipod pimusay dagiti dadakkel ko. Malaksid kada lolo kan lolak, agmay maysa akon, ngam saan matgayam. Iti panakisaritak ka ni Uncle Mateo, naglalaok ti riknak, nang runa idinaamwakon ti agdama akasasaad idi ti kabsat ko iti amak. Diyak nga rod nagsayang pay iti kanito, kat nagpakuyugak ka ni Uncle Mateo, iti lugar nga ayan ti kabsat ko iti daydi amak. Uncle Mateo, dito'y ka din a lugar ti ayan ti kabsat ko. Wen balasang ko. Dito'y ti ayan ti kabsat mo manipod inserek ni papam iti dayto a facility. Nakaululimak a lugar. Kasla nakaadayo iti riribok ti lubong. Dito'y tinapili dayto papam apag naidan ti kabsat mo tapno maagasan. Kaya't nangagbalin anormal ti panagbiag ni Gio. Awan ti uray asino ama kaammo iti maipapankan kwa na? Siyak lang tinangital kanday di amam. Awanan ti sabali pa'y. Una yan. Nagdagsanan daytoy nga imbaklay day di papa. Nailimad na daytoy iti naunday a panawan. Sana nalaka desisyon da ito'y para iti day di ama ang balasan ko. Sana mat nga minamaklon iti tinagbanagan ti kabsat mo. Nagbuteng amaamuan ti tattao, nang runa si ka nga anak na. Kaya't ko makita ni Gio, Uncle. Talaga ka di ang nakasagana kan, Jean. Kinapod no na. Aglalaok tirik nak Uncle. Nga masapol nga aramidat daytoy. Sige nga, Rod. Ngamnas ka na dumalan tayo iti proseso ti pasilidad. Sakba makasangom iti personal ti kabsat mo. Ang di kagdanag, tasya kung ti makaamoy ti amin. Sana balita malaksid iti day di papam. Siyak tinay kan otoridad ang mga sikasukan kwa na. Agyaman na ka, Uncle. Diyak mo no kasano asangok da ito'y. Nga masapul ang makita kan maam-am mo ti kabsat ko. Sika ka din ni Gio? Wen? Siyak nga, Rod? Siyak ni manang mo, Jean. Nang nangikuntinagan mo, kani papa?
Amok nga kapsat ta. No kasta, amom nga da sa baling nga anak ni Papa. Amok, manang. Takanayon ni istoryaan nakakanyak tayo di Papa. Inkarina pa'y ayam amunak kan kay ti umna panawan. Gio? Ngamdya ko na oray day ta panawan, manang. Nagrebelde ak ngamin. Inay-ay ko idi ti bagik. Ti kasasaad ko. Aging kay tinaigumo na kita arak. Gio? Impanak dito'y day di Papa. Tap na maagasan ak. Kat kabayatan ti kadak dito'y. Naka-amerisak. Nagbabawyak ti amin ngayon naramid ko. Diyak pulo sinik ka ni ti gundaway ni Papa. Amang panagkatungpalan na ti Karina. Kat tinasakit. Pimusay na di Papa. Adyak pulos nakapagkid daw iti pamakawan kan kuwana. Kalaat ti ipupusay day di Papa, Gio. Day ta tinasakit unay para kanyag. Nariknag ti panang ipatagday di Papa kanyag. Inaramit na ti amin. Tapno jak marik na ti kinapudno. May Papa ni ti kinataok. Apotot nak. Gapay ti panagbasol na kada kayo pamilyana. Amo ka na rigat para kan kuana. Kapot na ilimlimat nagkat nga ron kada kayo. Anya tinsupat ko kan kuana. Tilaan bagik ti pinanunot ko. Kat amok. May isa ka makagapon o apay na sa papimusay day di Papa. Saan apod mo day ta? Saan mo apabasulan ti bagim, Gio? Nanabit, talaga nagpatinggalaangan ijay ti biyag day di Papa. Ngam kasano pa'y masabalitag ti kinaimbag kanyak day di Papa. Kasano pa'y may pariknag tinalaos sa panang ipatag ko kan kuwana. Katawan matan. No ka ano, dandani akong makarmariti day tayo lugar na yan, kuita. Maawatan ka, Gio. Tinapatag ita. Imimbag kan. Kat manipon ita. Saan kan ngagmaymaysa? Adda ak amanang mo. Diyak ka mo no kasano ak amang ruli. Ngam kayat ka makadan na. Ading ko. Agyaman na kiti panangaklon mo kanyag. Manang. Mapanpanak nagakitan. Timbag pagkakanyak hindi di Papa. Anong ting ti aldaw nga agtitinla tayo matlang. Kaspay sa pamilya. Isuna lang dawan matanday di Papa. Saan ko na makatanda? Niyang, Rabeen. Apay kay nga awan pa'y di apaw. Itay pa'y bigat api manaw. Adda nga rod ka no napatag apapananda iti gayem na. Agam Rabeen. Rumbang ko mga adan dito'y balay. Subang petulat takade. Di ka kati madanagan. Ang mga no importante magtinapananda iti gayem na. Kasano ajak madanagan ngay kat italaeng anapasamak ti kastaw. Ang mga no sa bali matan tinasomok di apokaw. Ay na, saan ka man ngagpanunot iti kasta dalmas? Nasingput ni Jane. Di nan tumarami di kas iti anyaman na pampanunutam. Ay, sanyang. Basta aguray talang. Ay no bilang tasag. Nay, aguray ka. Ti apo ko tanti umawawag. Mabit laang tasong bata.
Gio. Nasayat na't manang. Naimbag man ta nakapasyar ka manan? Di mat ingkarikan ka, akanain ka asarungkaran, kabayatan nga adda ka ditoy. Agyaman ak manang. Nakasingsingpat ka kanyak. Rumbang laang ading ko, gaputa agkabsat ta. Amo ka kastoy matlaang ti kayat ama pasamak day di papa, no si bibiyag pay ko ma. Manang? Ikarik ading, apaman arumwar ka ditoy, saan tanton nga agsina apulos. Ininot ngayam amo ka iti sirkulasyon nga ayan ko ita. Nakababay na maamuan da nga dagayam kabsat mo iterwar. Mga no pakababalawan pa iti ti pamilyayo. Saan, ading ko? Ipudnok matan kada lolo kan lola ti maipapankan ka. Kat amok ama aklunda kamet, kas kameng ti pamilyami. Diyak mailadawan ti riknak, sipod na amok ti kabsat ko manang Emmy. Manipod idin, kanayonan asarong karak iti ayan na. Impariknak nga da pamilya na nga agururay iti irurar na iti rehabilitation center. Nakita kan nariknak mo ti kinaragsak ti kabsat ko. Kat amok adinan ay ayon ti bagina, agsipod taadda akon amang ipatpatagkan kwa na. Ken madadaan amang taripato ken kuana. Ididamo, kanayon adamagan da lolo ken lolak no sa dino ti papapanak. Diyak pa'y ngamin imbaga kadakwada ti maipapan iti kabsat ko. Agingga ididandanin rumwar ti kabsat ko iti rehabilitation center. Impudnok kada lolo ken lola ti maipapan ken ni Gio. Anyajay ko nam nga ibagam kada kami ka ni Lolo mapok. Huwag ngagpaisaw. Kasla importante unay day ta nga ibagam apaw. Talaga nga importante, Lolo. Lola, katamok amaklaat kayo iti ipudnok kada kayo. Nay, anya day ta, Jane? Lolo? Lola? Kayat ko amaamuan nyo, nga adda kabsat ko iti day di papa. Anya? Agpaiso ka diti ibagbagam apaw. Kasano na amuam di maipapan iti day ta? Nabayag nga inlimad day ni papa. Awan apulos na kaam mo, ultimo da kayo. Saan ka di? Wan apaw. Awan apulos tinaamuan may. Nga dagayam sa bali nga anak day di papam. Agam kasano anaamuam ti maipapankan ko na apok. Wan ngagpaisaw, Jane. Ada dokumento nga impaidulan day di papakan ni Uncle Mateo. Jay kasi nga dan agayam na. Kat imbilin na nga itad na kanyak day jay, no kiddawan ng tigundaway. Ijay anaamuak ti maipapan iti kabsat ko. Ni Gio. Anya? Sa dino nga ro din tayan ti kabsat mo apaw. Apadi mo inkuyog dito balay tapno maamami mat kan nilolam. Huwag ngagpaiso apok. Kan asino nga iti inana. Pinanawan ti inana, idi maladaga pay laang lola. Iso nga impatarakan ni papa iti may sa akabagyan na iti probinsyada. Idi di makal, nagrebelde idi naamuan na ti maipapan iti sitwasyon na. Anya?
Ay, Diyos ko. Kat ayan nga ron itan ti kabsat mo, Jane. Ada iti may sa rehabilitation center, Lolo. Ha? Ijay tinangipanan kan kwa na day di papa, tapno maagasan. Ngamdak sang gasat. Tasaanan anauray day di papa ti panagimbag ni ading ko. Anya nga ron ti planom ita, Jane? Apaman ang makarwar. Kaya't ko kumangag na admatan dito'y balay, Lolo, Lola. Diyak kayatan ang maisina kanyak ti kabsat ko. Kaya't ko nga iparik na kankwana, nga adapay la pamilyana. Nasaya at day ta apang panunutam, apaw. Daram day jay, iso arumbang laang nga akluluan. Umanugot kayo kadi nga, agyanan dito'y balay ti kabsat ko, iti day di papa, Lolo, Lola. Wala, apaw. Apay kit din asaan? Ay kaya't milaunay Jane. Kan maragsakan kami para kan kaapok. Ngamen, mapunas mo ti panangipag-arup mo, nga agmay-may sa kalaang ito'y abiyag. Ngamen, adagayam kabsat mo, iti day di papam. Agyaman ak, Lola, Lolo. Dandanin rumor ni Gio iti rehab. Kat apaman ang makarwar, ikuyog kunton dito'y balay. Ala, umunag ka din. Adda di tada lolo ken lola. Nakababain samat, manang. Awan ti rumbang apagbainam, Gio. Kamang ka ti pamilya, kat balay mo mat daytoy. Agyaman ak manang. Ala, agtugaw ka pa'y, taayabak da lolo ken lola. Agyaman ak manang. Lolo? Lola? Ada kamin ka ni ading ko. Ay, asaya ata simangpot kayo nga agkabsat. Itaida kayo pa'y nga ururayan, apo. Lolo? Lola? Iso ni Gio, ading ko. Naimbag nga aldaw yo, lolo, lola. Agmano ak, Kasan na ka ti Diyos, apok. lola. Kasya na ka ti Diyos, apok. Si kagayam ti ibagbaga ni Gina kabsat na. Maragsakan kami tadakan dito, Gio. Kamaudyanan na, namamuda kamatlaangan iti personal, apok. Ha? Oo, apay Gio, apok. Tumartaraigid mo tandag iti luwam. Pasensya kayon. Diyak ngamin ninamnama da ito eh. Agyaman na kiti pa ng pasangbayo kanyak, lola, lolo. Diyak impagarup ang maaklundak kas pamilyayo. Ginapod no na. Mababay na kada kayo. Nangruna ka ni Manang Jean. Awan ti rumbang apagbainam ading ko. Kamang ka ti pamilya, iso abalay mo matanda ito'y. Husto ni Manang mo a Jane, apok. Naipundar day di papayaw day to abalay. Iso ako kwayo nga ro day to nga agkapsat. Husto ni Loloyo. Amin anay bati day di papayo, kukwayo nga agkabsat. Ay, kailalalaang taawanan day di papayo. Di nan may mataangan day ti agundaway nga agkadwa kayon nga agkabsat. Wan nga rod, Lola. Amo ka maragragsakan ita ni Papa iti sidong tinamarswa. Podno launay day ta ako naam, Jane, apaw. At anya nga iti planom ita. Pagtuluyak nga agadal ni Gio, inton umaya pa nagsasarak, Lolo. Lola? Ha? Kaya't ko ang makaturpos mat iti panagadal na.
Tapno maisagana na tinasaya at to masakbayan na. Mayat ka kadi iti plano, ading? Uwan manang. Kat agyaman na kaunay. Di kagdanag. San kanto mapaay? Aramidak ti amin na kayat mo. Kaspang subad ko iti kinaimbag mo kanyak. Maragsakan kami kan ni Loloyo. Iti makit-kita mi alin na ganyong agkabsat. Ag pinatag kan ag sinaranay kayo nga agkabsat iti rigat man wano ginawa. Kan iti anyaman a panubok adumteng iti biyagyo. Agyaman ta pinatganyo tikid daw ko nga agkita tayo, Uncle Mateo. Anyaman nga oras akasapulan na. Kanayon ang nakasagana balasang ko. Kayat ko ti agyaman iti ado atulong yo kanyak. Nang runa iti panakamamok iti kabsat ko. Diyak lang pagarup nga dagayam kastoy apakasaritaan ti pamilyami. Awan anyaman na, Jane, balasang ko. Amo ka narigat ti sitwasyon mo. Ang magyaman naktanaklon mo akabsat ni Gio. Apay kat din na saan, Uncle? Kayat ko nga iparik na ka ni Gio, asaan nga agmaymaysa. Nga adda lugar na iti pamilyami. Talaga nasaya at ka, balasang ko. Kapat gan itakot naklon mo ti kabsat mo, ken patpatgam unay. Dahil tatimang bukal ken mang patibker iti may sa pamilya. Agyaman na kiti panang tartarabayo kada kami, Uncle Mateo. Dakkel nga utang mi anaimbag anakam kada kayo, dagiti naaramidan nyo para iti pamilyami. Awan anyaman na kunakmet. Maragsakan ak unay para kada kayo nga agkabsat. Ket ikarik nga anyaman ti mabalin ko nga itulong. Di ka agpangadwa nga umasidag kanyak. Nakasaganak amang tarabay kada kayo aging ga iti si Bibiaga. Agyaman nak, Uncle Mateo. Nasapa man anapanawan na kami day di papa. Adda kamot iti sibay mi. Kaya riga munti may kadwa nga amami iti kabsat ko. Naulila akman ademang, kaya rigan na nga adalat tamot may kadwa nga amak, babaan ka ni Uncle Mateo manang Emmy. Ti kasi nga dan agayam day di amak, nga isumat laang ti dalan, no apay anaamwak ti amin, nang runa ti palimad day di amak. Ti panakamamok iti kabsat ko, ti ibilbilang ko amay sa akadakkelan aparabor ti Diyos kanyak. Agdadata nakabasol day di papak. Ngam nalauslat ta ti panagyaman ko kenkwana. Tauray inlimod na kada kami ti amin. Saan namat abinaybayan ti kabsat ko. Nga iso ti mangpumpun no ita. Iti kaawandan iti day di mama. Mamati ak nga da plano ti Diyos. Iso anapasamak dagiti apagteng iti pamilyami. Itamanang madamati panangituloy ni ading ko a Gio iti panagadal na. Kat maragsakan ak unay, tamakitak ti kinasaetnan nga agadal. Malaksid ka ni Uncle Mateo, adapay mo't da lolo ken lola amang tartarabay kada kami. Iso naragsak kami amin, nga agnumnumar kadagiti na ibati kada kami anagbannugan day di papa. Sapay kumata nakaibati iti adal to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Jean.
Pagayam ko ajin, pudno ti kunam nga amin apasamak ket paset ti plano ti Dios. Kas kuma iti napasamak iti pamilyayo. Nasapa ka na ulila, ngam ita, kadandan namon ti kabsat mo akabinadang mo iti anyaman nga oras a masapol mo. Kat dayawon ka pagayam ko, tas ipupuso nga inaklon mo adagos ti kabsat mo, nga inlimod kan kaday di papam iti naunday a panawan. Nasayaat ka nga anak kan kabsat, iso anam na maam ti adadupay a parabor nga ipaay ti Diyos. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsakyo nga agkabsat, kat matunoy amin nga arapaapyo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapu